Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Maswera bwanje amainda abambo maswera bwanje imana ndasungwana ndalete pasani moni kuti maswera bwanje ngati maswera ineso ndaswera the great machine Trauma the boys nyani wa mpongo alole akane tanjo ndifoka mpata njoka sienda ni mwana papula mwenje pamwamba sokoleri kukuwa kubangula ifetu za uchisiru sitifuna ifeso zopusa pano sitifuna inuyo mukamakhala mukamati ife tikusekererani kapati kunyengererani ayi ife tikupanga za dziko sitikupanga za chipani sitikupanga zawo sitikupanga ndani simukutiziwa simungatiwerengeso koma ife chilungamo chiyende pachirekati kwipi chilungamo chake sabitu akukutumikirani ndi Trauma the boys nyani wampongo timapanga za ndale tikugabadulani pano kukuswani ndale zilipo zachikhalire the great machine Trauma the boys nyani wampongo timata lola akane tanjo tifoka mpata njoka sienda ni mwana njoka ilibebere ikangoswana njoka imathawa mwana akapezeka pa khomo la munthu mutima muswanya atu ameneyo timamuswa sitiona kuti ni mwana wa njoka mpheni atiruma mwana wa njoka sitikufuna kuseweresana njoka pano sitikufuna kucheza ndana njoka pano sitikufuna boma liyendesedwe ndana njoka sitikufuna ziko liyendesedwe ndana njoka ngati mungakhale ana njoka tikuswaniso tikukuzulaniso tikubandulaniso chifukwa chilungamo chigwire ntchito ine ndakuwa pano ndazinzanga tabangula pano machina brother Salo abangula achina Ntanyiwa abangula achina Boni Kalindo abangula Wabakiri TV wabangula Lighton Mangochi wabangula ndani uyu wakuchani wakundeka uyu wakundeka mfumu ya ndodo Leya Emmanuel Makatani wabangula nyamata amene ndi mamumvatu wachikulira amene ndi mamumvatu zoti mwanthu osewa mwana ndine ndekha sazi watu anthu zimenezo Trauma the boys ndi mwana Trauma the boys mwanthu osewa ndi mwana ndimakulemekeza nikupasani ulemu tagwira ntchito tabangula kuti boma la MCP lichoke kodi kuchoka kwa boma la MCP timafuna chani timafuna mtendere ndi chilungamo zimene zimatchuka ndi progressive DPP ndi munthu wake Professor Arthur Peter Mutharika kuyendesa bwino ziko wamtendere president uyu wachimwemwe president uyu ofunikira president uyu wachikulire president uyu tinatolo kwa zinyerolo kwa kalambelo kwa tani akhala pa president ndipo awina timmenyera nkhondo ndipo wawinadi iwe kapamba iwe mfiti iwe galu wa DPP amene wabisalira kumene iwe amene wakhala kuti ndiwe nkhalakale ukufuna kumuononga Professor Arthur Peter Mutharika undesamale bwinobwino mbale wanga kumene kundakhala ndikunena kuti ku DPP kuli anthu ena amene atapangise Professor Mutharika asalamulire bwino koma ife tiyamba kubwera ndi mayina pano kuti wakutisi wabwino chifukwa ena inu munathawa maoneka ngati abiri mankhwe kumakhala ngati mukumunyoza Mutharika kena kumkhala ngati muli ku DPP konkukhala ngati mulipo mpaka na pano ena inu munabuka appointment DPP kazawina ife tidzathawira kumeneko ena inu tumuthawa ku MCP mukuthawira ku DPP ndinanena kuti DPP ngati ili yanzeru isalandire candidate wina aliyense kuchokera ku MCP chifukwa ngankhale ya wina awinisa sa MCP awinisa ndamalawi mmamizi DPP idekhenso nawo isatenge candidate wina aliyense kuchokera ku opposition kuthamangira ku DPP kwayi fisi ndi fisi olokwanga sinthe chire koma ife tili pano timati danjo ndifoka mpatha njoka sienda ni mwana alole akane timabangula za ndale tibandula za ndale kufunira ziko zabwino tili pano kwabangulira Malawi kodi ife tizakhala chifukwa chonena kuti tamenyera nkhondo DPP zimene timakana ife ku MCP sitikufuna DPP ipange zimene ife timakana ku MCP sitikufuna DPP iyende momwemo DPP iyende munjira ina yake ya chilendo choncho kuti Malawi apume mtendere Malawi aoneke mtundu wina
mupakidwa manyi a DPP inu mupakidwa manyi ngati simuziwa. Kodi simumamva chifukwa chani? Mavuto Great Machini chama cha poisi nyani wa mpongo timata lola kana kane tanje nifoka mbota joka zenda ni mwana papila mwenye pamwamba ama inda bambo ni babangula kapolo tu ine wajabe inetu ndi matumikira mopanda kulipidwa ine ndi matumikira kusangala sa Malawi ndi mamutondoza kuti usazimangirire Malawi usatani tituluka muchipululu mwacha kwera munde musipiti chokamo menemu timenya nkhondo Mulungu atidalisa kunali kugwesa zipindi kunali kuswali 5 times a day kwauza Malawi zipempherani maprofeti zipempherani Mulungu atichosera chiwanda chimenechi chiwanda chija Mulungu atichosera mukubwera sanso ziwanda zina zomenyana tapemphera pano taswali 5 times a day kumuuza chauta kumwambako Allah subhanahu wa ta'ala chimwemwe ndi mtendere zikufikireni na malenga kumwambako tipaseni moyo ndi mtendere ife tikuwe tibangule tauza anthu zabwino komanso tikupempheni kuti mutichosere ulamuliro wa kongresi ulamuliro wa satana uwu popeza munatipasa mpata kuti tiziwe ulamuliro wa satana ndi ulamuliro wa Mulungu. Kodi satana ndi Mulungu amapereka mdaliso ndi mtendere ni ndani? Taona kuti Mulungu anampasa mpata satana kanthawi pang'ono kuti tiziwe ulamuliro wake. Ndiye musipita iwona ulamuliro wake. Lero tachoka Mulungu tampempha tibwezere kwa mkulu wa chilungamo kuja, kwa mkulu wa mtendere kuja, Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndala mulera khungwa. Ndala wa chimwemwe ndi mtendere uyu anthu amamunyoza koma tinali pano kukuwa kwauza anthu ena mbaonanso lero pali mpungwe lero kuti apepese inu sanga pepese inu mulibe mphamvu zomugwira ameneyo inu mulibe mphamvu zommenya ameneyo inu ndi wachipani inuyo inu ndi wachipani cha DPP inuyo inu munyamuka bwanji kukampeza munthu kuti iwe unanyoza ndiye pamene wanyoza ukufuna basi tabwera pano kuti iwe upepese apolisi ali kuti kodi lamulo limeneli akuligwirisa ntchito ndani ndi chimozimozi so tu MCP a Richard Chimwendo Banda amalamulira maunduna wonse mpaka wa ame amamulamula Richard Chimwendo Banda wa polisi amamulamula Richard Chimwendo Banda ife tikupempha DPP isiye polisi independent apolisiwo azichita kupasidwa order takampangeni cheki wakuti anatenga cha Malawi amene yoyo takaoneni ngati wasungako kena kake pang'ono kumene kuja apolisi apite Anti Corruption Bureau amulembere kalata maudindo aliposiyana wina waononga department ya boma palibe wachipani kupitako kukamukakamiza kapena kummenya palibe mchimozi tu ndi congress imene akailamulira Richard Chimwendo Banda chimozi DPP musachite izi musapange izi Malawi ndi dziko la democracy Malawi ndi dziko la mtendere a DPP please mokupemphani musapange izi anomaly tisale ndikagulu kanu musapange izi pa director wa Nyamatatu pakumveka kambiri kuti amene ife timayembekezera kuti ku MBC ko apasidwa suspendi ntchito yako ngati sunagwire bwino pamabwera malamulo pamabwera kalata kupasidwa suspendi tatiyeni mukapasidwe mwambo kaye tatiyeni mukakhale nda akulu kaye mwina simunavinidwe mukavinidwe kaye muziwe kulemekeza mwana kapena mkulu ndiye akulu wa pali mitundu itatu pena palachikala agogo okalamba mumalemekeza bwanji ana akulu komanso okalamba mumalemekeza bwanji mumapereka maulemu ofana na iyayi enawa akalandire mwambo apangeni masuspend achoke mu office mukaye muyang'anemo kuti kodi chimapangisa zimene ziyandi chani ama atuma anthu ajani ndani zinthu zaboma ngati izi Malawi akuyembekezera zimenezo Malawi akuyembekezera kuti fetereza apezeka bwanji ntchito ipezeka bwanji anthu awanayilephera 1 million jobs inu mwakonza bwanji a Malawi ife tipaseni mpata migration segulani passport tinamva kuti kumeneko kukubwera makampani a Technobrain omweja akale aja tabwereseni Malawi tu apita akazifunire yekha ganyu akazifunire yekha ntchito tizitenga forex uko kuibweresa muziko muno ziko lizitukuka tizithandizira ifeyo musatipanilire DPP ndi yamtendere maboda mukhwe fulani pangani maubale abwino kuti Malawi akagwire ntchito mwachisanzo JB amayankhulira ku America koma wagwira ntchito anthu amene yatima muziwa anthu ambiri amuziwa
wadziwa kuzera pa social media koma JB ngakhale zina zinali zabwino zina zoyipa koma JB amafunira zabwino ziko lake kapena nayenso ngati nzika ngakhale ali ku America angapita opanda passport kumene kuja anthu ambiri akufuna kumaka kugula magalimoto mu Dubai kugula magalimoto kuti kapena mu South Africa kuti magalimoto amalawi atukuke tasisani mashop maujeni misomali malata masimenti watasisani leronso muzika limbanaso ndi kumenya aso anthuso a DPP ine ndikungopempha mukamva utenga utumizeni direct kwa Norman Chisale direct kwa Chinyamata pitani kwa Mukito pitani konse ofunikira ino a DPP osamenya munthu osalemba Anyamata kuti Anyamata wazimenya ayi chifukwaso nanu DPP amene munapangisa kuti boma lijaligwe la DPP mulimo mutu ndipo tikutchulanitu mayina anthu inu ndosamva muzikundikira nokha chuma muzipangira nokha inuyo ulemerero mukuona ngati Yesu wakufikirani mukuona ngati Muhammad wabwera ndizijaso akanena Frank Chiwanda nthawija kuti ku State House achakwera tangopitako kukhala ngati kulika mulungu kena kake kuti ukapita uzikalambira amene yoyo Profesa ndi munthu wa mtendere Profesa Mutharika ndi munthu wa chilungamo Profesa Mutharika ndi mulera kungwa koma mumuzungulire Mutharika inu maka akale ino kichihana wa mtendere kwambiri Alfred Gangata wa mtendere kwambiri Sulaimana wa antendere kwambiri kula china Victor Musowa kumene ku antendere kwambiri kula china mene na Visha antendere kuli mbava zina zazikulu zokwinya mbala zoti ndi mifiti iso zinazo zoti siziyang'anaso m'madera mwawo kuti nchani amawinira kubera amawinira kuba a DPP aliko kumeneko lero adakali konko ayisokonezaso DPP yo ayigwalauzaso DPP yo lero Mutharika tizimutukanaso pano kuzera kwa zisiru zimenezo zimazitaina wachipaniwo ife tikwaziwa ndipo ndakalekale ndipo ndimemeza kwauza Bonikali ndo kuti tachuleni akuti antanyiwa tachuleni akuti wabakiri TV tiuzana kuti wakuti ku DPP ndi galu ena inu timakuonanitu ena inu tikukuziwanitu ngakhale munalakula chipani koma munalanthira kuwiri ngakhale munala chipani akula DPP munalanthira kuwiri inuyo DPP ayikonda ndi anthu DPP yafunidwa ndi Malawi pozera ni msogoleri wake Profesa Arthur Peter Mutharika kuti atitengere pasogolo zomenyana muno sitifuna zokhapana muno sitifuna kodi tisiyani sabwanji Congress yankhaza ndi DPP Progressive Party chilungamo mtendere komanso chitetezo mukuzisiya kuti ndiye muyambe kupita ma department kumakamenya anthu ayi koti wa SCB malamulo alipo ngati ukuona kuti wina waponyesa mmene tikunenera pano kuti tagwireni ena wabweze ndirama kodi inu mwalo moti mulimbane ni ndirama zaba achakwera mwalo moti mulimbane ndi anthu amene aba ndirama alichali chimondo banda alipo ambiri lero mukulimbana ndi wina wake kuti mukanango mutenga kungo mupasa suspend kumunkesa kuthezo kumulanga ziwiri zitatu kumubwezera pa ntchito zigwira ntchito usazapangeso iziboma lima sintha akanachapika mutu amene yoyo koma mukufuna mummenye mumukhapenso ndiye MCP ndi DPP zisiyana bwanji zomenya anthu ifai zokhapa anthu ifai mtendere ndi chilungamo Progressive DPP mtendere chitetezo komanso chakulya tipaseni zonsezo tikuyembekezera manifesto ya mkuluyo kuti tione kuti kodi mkulu ali pati mbaonanso ndikunena pano kuti inu osusa musapezerepo advantage pano musatengera advantage kuti sitikukuonani omwe wa Archbishop Susa wakupaga moyo gomoyo galiwe tili pano langa zina ntrama cha polisi nyano wampongo timatalola kanaka netajerufuka mpata njoka zenda ni mwana kugaza papira mwanje amayinda bambo amawa bambo awa atate awa amawa nganga awo ndiye ife kuno papira mwanje pano pamwamba sokoleri kuli sabidwa ndiko opsha kwambiri ka studio kako ziko jeje ku studio kwako kongo iwe chani sete zako iwe ukhale pe sete zako iwe kata washo iya zimene kuti timapanga choncho tikabwera mu studio ife timapanga tandale ayo MCP nanunso muli busy panopa fetereza kwakwera wakwezani ndani pa mafuta pakali panopa akwera wakwezani ndani pakali panopa chimanga pakali pano talikirani mupereke 12 months ya ulere mene tinampasira mpata chakwera tiani timpase eso Profesa Arthur Peter Mutharika chonse chaka chonse myezi 12 timpase timuone kuti kodi ziko lino ali panga bwanje musayambepo ndipo kungo kuona iwe wa MCP ukubwera ni nonsense ena mwangonya simu na sete mungobwera taonani chimanga chakwera fetereza tu wakwera chani wakweza zinthu zimene zizi ni ndani Profesa walumbira liti
wasankha nduna liti, budget yake yalowa liti. Chifukwa inu kuti muziwe kuti budget ikukweza katundu isiya profesa, ine ndakhala ndikukuwuzani kuti budget iyi ndi yachakwera 2025 mpaka 2026. Kuti tumuthalika zimuyendere bwino, asankhe nduna, akasankha ma MP chani, akalowese budget yawo. Budget yawo imeneyo ndiye muyambe kuiwerenga inuyo kuti budget ijapangira chani. Mwachisanzo, budget yachakwera, anthu akukumba 8 billion imene napita ku State House. Kuyangana ku State House kuja tatengerapo mwaitaonako, anthu akufunsa kuti inachita chani ndirama imeneja. Ma budget wonse analowa. Nseu makanjira mangochi ndirama zinakatengera ku Saudi Arabia. Kodi zili kuti? Kodi miseu yalimidwa pati? Jesse Kabwira akutusa makuti ife tatuluka mboma tasiya miseu ili chikhalire. Anseu wake uti, alima uti. Zimenezo zimene tikufuna kuti zikhale pa ground tizione. Osamango ina chinthu oti chilibe mpata. Ife tapasa 6 years achakwera ya ulere. Ndipo president anakondedwa ndi Chakwera kupasidwa 6 years ndi ma MP yake. Ma MP akhala 6 years ku parliament. Inu simuziziwa. Chakwera wakhala 6 years ku parliament. Inu simuziziwa. Mudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.